Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fanstami lapen kedam tang hod nali tumla screen along tek ponlong ikpo joint director health service sahin pen kapik langpon awareng warsai labangso APHUTHAK pini nili nali tumphan written examination lapen Vivavoce test a time adet lapen kunat exam center labangso APHUTHAK sinali tumphan labangso video long na than pachini pon ikpo lapen kaikia so nali tum klar dak mane detail salam bangke labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jongsi labangso YouTube channel along nang kahumri milang pul de kachingon pen subscribe igon lapen latest update kilong verja phana dung het bela janta theklogi oda stami nali tum berpon ingder non tangte non angton penan a details mate klar dak alam non pathek pen chethan pononang lapen lang pononang lapen kidam tang hud nali tum thek ponlong ikje labangso advertisement alo nili labangso advertisement mate labangso awareng warsai APHUTHAK pustami nili nali tum hanang than pachini ponik alo lapen nili upload ponik alo lapen pinia bangke nili nali tum hanang ke than ponji labangke WrittenTest lapen Vivavoce test APHUTHAK se nali tum han labangso video long nang than pachini ponik po lapen advertisement alo bangla helo advertisement ame alo bangke lapen labangso advertisement paklang pon labangke 19 October 2023 arni si paklang pon department labangke joint director of health service department Karbi Anglong department si paklang pon iklo lasi halabangso da kapaklang pon staff nurse lapen da optimics assistance da sons thak sidak penangan cook pion helper lai hui post dak paklang pon lo penangan post dak kapiklang pon do lasi penangan abang pitame jogdun ikputai lo lasi pini bangke nilinani tumafan nang than pachini pon ikpo komantu RDC labangso WrittenTest lapen Vivavoce test banali tum kipi nang jima lapen admit komantu sikilong jima labangso details nang litum thek pon long ikpo lasi puthot ne nali tum hanchuni rithu alamang lapela nali tum jong selabangso YouTube channel along na komre milang pula kachingon pen subscribe ikon lapen adung het bela jan thekloi hodak stami nali tum perpon ikdeno tanti non labangso details bang lang pon nang lapen chithan pon nang lapen puthot dak chithan pononang nililong do labangso written examination lapen Vivavoce test notice alo as labangso notice alo along copy pson se tok pon ma labangso APHUTHAK nali tom phanang than pachini pon ikpo lapen labangso notice puthot kapik lang pon labangke dak office of the joint director of health service Karbi Anglong district hin ben sepak lang pon thu iglo labangso notice ka release pon date labangke dak 15 November 2023 se release pon iklo lapen nali tum thek pon long exila screen along written examination lapen Vivavoce test notice lapen ladak lason lo ketok pon advertisement a number lapen advertisement at publish pon adet stame dak tok pon iklo grade 3 lapen grade 4 awareng awarsai aphan paklang pon do lasi labangso grade 4 lapen grade 3 awareng awarsai aphan WrittenTest lapen Vivavoce test APHUTHAK sidak tok pon iklo lasi non nali tum hanang than pachini pon ikpo aprang sinali tum screen along thek pon long ikpo number 1 along bangla son lom staff nurse atum labangke date of exam labangke 30 non labangso chiklo 30 November 2023 lo lapen apor bangke 9 AM to 12 noon ansi apor and pon ikpo lapen examination ketok dam nang jiadim labangke GNM nursing school Diphu labangso dim dam pen sinali tum tok dam iknang po lapen putho dak do thulang number 2 along number 2 labangke store keeper to mafan labangke dak 30 November lo labangso adet staff nurse tum exam ke tok jia det lo insiveda det lo 30 November 2023 apor ta insived lo lapen adim stame ingsi ved lo GNM nursing school Diphu lapen number 3 along awareng warsai ophthalmics assistance atuma fanstamelo dak 30 November 2023 sidak endpon ikpo exam mangke lapen time la bangke 1 PM to 4 PM an lapen adim la bangke siwed lo dak GNM nursing school Diphu along lo lapen number 5 along Vivavoce injector labangso awareng warsai afanstame adet bangke dak 30 November 2023 lo lapen time la bangke 1 PM to 4 PM malam lo lapen adim la bangtang siwelo GNM nursing school along lo number 5 along dresser atum hanstame dak 30
November 2023 lo lapen apor labangke 1 PM to 4 PM lo lapen adim labangke GNM Nursing School Diphu alongsi enpon ikpo lapen number 6 along labangke UT attendant awring warsai atum afan bangke 7 December 2023 lapen atime labangke 10 AM to 4 PM alomsi enpon ikpo lapen adim labangke Office of Joint Director Health Service Diphu labangso dimsi enpon ikpo lapen number 7 ondolang outdoor attendant afan stamedak 7 December si enpon ikpo adet bangke lapen time la bangke 10 AM to 4 PM malom lo lapen adim la bangke ing siwer lo Office of Joint Director Health Service lo lapen puthot dotulang dak number 8 long ward boy atum hanstame 7 December 2023 apor la bangke ing siwer lo dak 10 AM to 4 PM malom si dak enpon ikpo lapen adim la bangke ing siwer lo Joint Director DHS Diphu long lo lapen number 9 long ward boy lapen cook pion lapen mela tumhan stameda ing siwer adet si enpon ikpo lapen aport stameda ing siwer lo lapen adim stame ing siwer lo lapen non lang pon nang labangso admit card bange command to arni pe sida kiron pon exima lapen kipi pon exima lapen daketok pon do nalitum labangso thek poloing labangso dim. The candidate who apply for the above mentioned category of post shall have to appear for the written examination and Viva-Voce test as a part scheduled date time. The venue admit card will be issued from 20 November 2023 and may be collected from the Office of Joint Director of Health Service Karbi Anglong District Diphu during office hours. Asida lason no 20 November si admit card nalitum endam ignang po ke nam nang ziadim labang ke Joint Director Health Service Karbi Anglong Diphu long sidam nang po lapen ke dam nang zila bang ke office apor hot sinalitum endam iknang po lason lo kasi labangso awring warsai long ke fly dun tum an abang phi tum sta menalitum prabjin pen admit card abang chingthom dam igon apor lapen a time hot dam pen lapen puthot nili nalitum hanang than pachini ponik po dak number 1 pen la number 5 analitum theklongi screen along staff nurse apen storekeeper apen ophthalmics assistant apen leprosy injector dresser latum abangke dak 30 November lapen apor labangke staff nurse apen storekeeper atum han bang 9 AM pen chenglok 12 noon and ponik po time bangke lapen dak 345 hour engwar saifan bangke dak apor bangking siverlo 1 PM to 4 PM an adim la bangke GNM Nursing School Diphu lapen dak number 6 pen chengpon lok dak number 11 an bang tang siverlo 7 December ang selo OT attendant lapen outdoor attendant lai hui hour engwar saifan lapen adim la bangke Office of the Joint Director Health Service Diphu labang sodium sinalitum dampen pidam iknang po lapen admit card dak issue ponji adet lake 20 November 2023 lo labang so adet ahod nalitum dampen nalitum admit card bange endam ikon kasi pini labang so notice puthak na than ponji labang ke nili la anchor lo la sinalitum labang so video kan master un share ikon karjulong le atum stame dota hailang minila sinalitum un an bang ke share por ikon lapen chethan tangte pini bangkel anchor la si domi thak me kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fasta me Karbi 2.0 YouTube channel hin pen KARDOM.